Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗринчен электротехника тата хими хутӑшӗсем, тепӗринчен тӗртмен материал тата хут. Чӑваш Ен делегацийӗ Коми Республикинчен таврӑнчӗ. Унта икӗ енлӗ хутшӑнусене аталантарасси пирки калаҫса татӑлнӑ. Пӑрӑх ӑшӗнчи пӑрӑх канализаци пӑрӑхӗсене халӗ шӑтӑк авӑртмасӑрах юсаҫҫӗ. Ҫӗнӗ технологие Шупашкарта пахаларӗҫ. Урамра ҫутӑ ҫук, хваттерте шыв ытла вӗри. Шупашкарта черетлӗ хӗрӳ лини иртрӗ. Чӑваш Республики бюджет уҫлӑхне кура Атӑлҫи тӑрӑхӗнче виҫҫӗмӗш, Раҫҫейре вара 16-мӗш вырӑнта. Наукӑпа тӗпчев финанс институчӗ кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхри кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ. Кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулти кӑтартусемпе танлаштарсан республика тӑватӑ картлашка хӑпарнӑ. Аса илтеретӗп, ҫынсем валли бюджет хатӗрлес енӗпе Чӑваш Ен пӗлтӗрхи кӑтартусемпе чи ӑнӑҫлӑ тӑхӑр регион йышне лекнӗччӗ. Чӑваш тата Коми республикисем суту-илӳ енӗпе ҫыхӑнӑва ҫирӗплетесшӗн. Ҫакна валли вара майсем пур. Пирӗн патран электротехника, хими хутӑшӗсем тата пылак ҫимӗҫ, унта вара тиртмен материалсем, хут е йывӑҫ кӳрсе килме пулать. Ҫакна Чӑваш Ен делегацийӗ Коми республикине кайнӑ май ҫирӗплетрӗ. Ӗҫлӗ ҫулҫӳрев паян вӗҫленчӗ. Комитекс Раҫҫейри тӗртмен материалсем кӑларакан чи пысӑк предприятисенчен пӗри. Фильтрсем, атӑ-пушмак, кавирсемпе линолеумсем тунӑ чухне усӑ кураҫҫӗ унпа. Машина салонӗсене сыраҫҫӗ, ял хуҫалӑхӗнчи ҫиелтен витмелли хатӗр пек усӑ кураҫҫӗ. Ҫӗр тавар вырӑнне усӑ курнӑ пластик савӑтсем. Вӗсене Комирен ҫеҫ мар, Раҫҫейри чылай регионтан, Таджикистанпа Казахстанран та турттараҫҫӗ. Уйӑхне 2000 пластик савӑта тирпейлесе тепӗр хут ӗҫе яраҫҫӗ. Делегацие хутшӑнакансем хамӑр патра та ҫакӑн пек производство уҫасси пирки те шухӑшласа пӑхма юрать терӗҫ. Коми Республики территорипе пирӗн республикӑран 20 хут пысӑкрах пулин те халӑх йышӗпе икӗ хут сахалрах. Пысӑк пайне тайга йышӑнать. Ҫын алли тӗкӗнмен Европӑри чи пысӑк лаптӑк ку. Паллах, республикӑра вӑрман тирпейлесси промышленноҫри тӗп енсенчен пӗри. Монди СЛПК предприяти кӑларакан продукцие акӑ ҫӗршыври кашни ҫынах пӗлет-тӗр е унпа усӑ курать. Кунта Снегурочка хут кӑлараҫҫӗ. Республикӑри пӗр йывӑҫ та регион тулашне тухмасть. Ӑна кунтах тирпейлеҫҫӗ. Пӗрлехи хутшӑнусем пирки икӗ республика ертӳҫи тӗл пулнӑ май калаҫрӗҫ. Сергей Гапликов 2000-мӗш ҫулсенче Чӑваш Ен премьер-министрӗнче ӗҫленӗ. Ҫавна май пирӗн патри лару-тӑрӑва аван пӗлет. Пысӑк технологиллӗ медицинӑна аталантарас енӗпе ӑнӑҫлӑ проектсем пулнине палӑртрӗ вӑл. Ку куҫ микрохирургийӗ те, онкологи больници те, эндопротезировани центрӗ те. Ҫавӑнпа та пӗрлехи проектсем экономика енӗпе ҫеҫ мар, туризма аталантарас, культурӑна пуянлатас тӗлӗшпе те пулма тивӗҫ. Сергей Гапликов Коми ачисене чӑваш санаторийӗсене йышӑннӑшӑн тав турӗ. Ҫурҫӗр регионӗ пулнӑ май вӗсемшӗн ку питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине асӑнчӗ. Икӗ республика малашне тӗрлӗ тытӑмра килӗштерсе ӗҫлессине пӗлтерсе килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Шупашкар ҫыннисене мӗнле ыйтусем пӑшӑрхантарнине пӗлес тӗллевпе паян черетлӗ тӳрӗ лини иртрӗ. Ҫакӑн пек майпа чылай ҫӗнӗлӗхе ҫийӗнчех палӑртса тата татса пама май килет. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Ленин район администрацийӗнче хӗрӳ лини мӗнле иртнине сӑнарӗ. Добрый день. Глава администрации Ленинского района Прокопьев Николай Петрович слушает вас. Пӗрремӗш шӑнкӑравлакан Виктор Петрович тесе паллаштарчӗ хӑйӗнпе. Хулари тӗп урамра пурӑнать вӑл. Ыйтупа мар, сӑнӗпе тухрӗ арҫын. Тӗп юсав шучӗпе хула варринчи ҫуртсене тул енчен илем кӗртмелле тет. Тӗп юсавшӑн тӳлеменнисене вара явап тыттарма сӗнет. Ҫӳп-ҫап контейнерӗсем тавра хӳме тытмаллине те аса илтерчӗ вӑл. Ытти тӳрӗ линири пекех коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсемпе шӑнкӑравлакансем йышлӑ. Кӑкшӑм урамӗнче пурӑнакана суя тӑваткал метрсем хушса панӑ-мӗн. Ҫавна май хваттер хуҫисем ытларах тӳлеме тивет. Квитанцисенчи хисепсем тивӗҫтерменнине, урамра хунарсем ҫуккине пӗлтерекенсем те пулчӗҫ. Шыв температури улшӑнса тӑни те хулара пурӑнакансене тахҫанах калаҫаттарать. Хӗвӗш урамӗнче пурӑнакан пӗр хӗрарӑм вара пачах тепӗр майлӑ. Ытла вӗри шыв юхнӑран пӑшӑрханать. Черетлӗ шӑнкӑрав Ольга Михайловнӑран пулчӗ. Тукташ урамӗнче вырнаҫнӑ кафе-бар ҫынсене тӗрӗс-тӗкел пурӑнма памасть. Кафене канма килекенсем шавлаҫҫӗ, кальян туртаҫҫӗ. Шӑрши вара иккӗмӗш хута ҫитет. Администраци ӗҫченӗсем ик-виҫ хутчен те кафене тӗрӗсленӗ теҫҫӗ. Анчах та саккуна пӑснине палӑртман. Унта тепӗр хут ҫитсе килӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Андрей Шоклев. Пӑрӑх ӑшӗнче пӑрӑх. Шупашкарта паян коммуникацисене юсамалли ҫӗнӗ технологипе паллаштарчӗҫ. Шупашкарта ҫак кунсенче Раҫҫейри тӗрлӗ хулара тата Беларуҫ Республикинче шыв кӗртессипе ӗҫлекен специалистсен ларӑвӗ иртет. Историре ҫынсем шывпа усӑ курма пуҫласанах канализаци пирки те шухӑшланӑ. Маларах вӑл шӑтӑк алтса ҫӑл евӗр пулнӑ пулсан, кӑшт каярах вара пӑрӑхсем те шухӑшласа тупнӑ. Пӑрӑхсем те тӗрлӗрен материалтан пулнӑ. Йывӑҫран пуҫласа тимӗр таранах. Шупашкарти канализаци станцийӗ 1959 ҫултах йӗркеленнӗ. 1967 ҫулта йӗркеленнӗ ТЭЦ-1 предприяти вара паян та ку енӗпе ӗҫлет. Пӑрӑхсем тимӗртен. Анчах та вӗсем те юрӑхсӑра тухса пыраҫҫӗ халӗ, унта та кунта ҫурӑлаҫҫӗ. Специалистсем ку тӗлӗшпе ҫитменлӗхсене сирмелли тӗрлӗ меслет шыраҫҫӗ. Паян вӗсенчен пӗринпе Трактор тӑвакансен проспектӗнчи 64-66 ҫуртсен тӗлӗнче паллаштарчӗҫ. Конструкципе Екатеринбургри Линертек организаци паллаштарать. Ҫӗре чавса кӑлармасӑр 50 ҫухрӑм пӑрӑх юсанӑ вӗсем. Аппарат пӗтӗмпех компьютер мелӗпе ӗҫлет. Оборудование канализаци ҫӑлне вырнаҫтараҫҫӗ, хӑю евӗр пластик пӑрӑха шал енчен чӑлха евӗр ҫавӑрса илет. Ҫапла вара пӗтӗм шӑтӑксене хупласа тухать. Тепӗр ҫӑлран ҫиеле хӑпарать. Пӑрӑх шал енчен ҫӗнелет. Ку технологи канализацие тепӗр 50 ҫул пӗр чӑрмавсӑр ӗҫлеме май парать. Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ку меслет питӗ меллӗ. Газон та, асфальт та чавмалла мар, йывӑҫ-тӗмсене те касмалла мар. Ӗҫ шалтан, ҫӗр айӗнчех куҫа курӑнмасӑр пулса иртет. Тавралӑх вараланмасть. Ку технологие тӗплӗнрех тишкерес тӗллевпе ҫулталӑк вӗҫӗччен Шупашкарти Мускав проспектӗнчи пӑрӑхсене те юсӗҫ. Оборудовани тӗрӗслеве лайӑх тухсан, тен, пирӗн тӑрӑхра та туянӗҫ ӑна. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Расиль Мухаметов. Эрех-сӑрана саккуна пӑхӑнмасӑр сутакан предпринимательсем нумай. Ку чи малтанах халӑх сывлӑхне сиен кӳрет. Ҫивӗч лару-тӑруран мӗнле тухмалла, право йӗркине ҫирӗплетессипе ӗҫлекен координаци канашлӑвӗн ларӑвӗнче шӑпах ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ. Эрех сутакансене тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ пулин те контрафакт халӑх патне ҫитетех. Интернет урлӑ таксирен пӗлмен ҫынран туянни контрафакт эрехе сарӑлма пулӑшакан меслет. Хулари аптекӑсемпе киосксем те фанфурик сутма чарӑнмаҫҫӗ. Республикӑри экономика министерстви Раҫҫей правительствин председателӗ патне ҫырупа тухнӑ. Вӗсен шучӗпе саккуна улшӑнусем кӗртмелле. Спиртлӑ шӗвексене тухтӑр рецепчӗпе ҫеҫ ҫырса памалла. Эрех-сӑрана ӗҫекен ҫемьере вара инкек пуҫланать. Мӑшӑрсем уйрӑлаҫҫӗ, ачасен психологи улшӑнать. Вӗсем тӳрӗ мар ҫул ҫине тӑрасси те инҫех мар. Кунашкал ҫемьесемпе специалистсем профилактика ирттереҫҫӗ. Вӗренӳ учрежденийӗсенче эрех-сӑра сиенӗ пирки каласа параҫҫӗ. Роспотребнадзор, Шалти ӗҫсен министерстви, патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсем лавккасемпе кафе-ресторансенче час-часах тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Йӗркене пӑсакансемпе саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттараҫҫӗ. Тӑхӑр уйӑхри кӑтарту тӑрӑх 16 организацин лицензине туртса илнӗ. Анчах та ку лӑпланмаллине пӗлтермест. Малашне те пур органӑн та яваплӑха туйса ӗҫлемелле, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Игорь Зверев. Ҫанталӑк ҫинчен. Ҫитес кунсенче юр ҫӑвӗ, ҫулсем ҫинче пӑрлак пулӗ. Ҫавӑнпа та машинӑпа ҫӳрекенсен уйрӑмах тимлӗ пулмалла. Чӑваш Ене кӑҫал хӗл маларах ҫитрӗ. Гидрометеоцентртан пӗлтернӗ тӑрӑх, сивӗ ҫанталӑк ҫитес кунсенче те хуҫаланӗ. Юр ҫӑвӗ. Ҫӗрле сывлӑш температури 1 градусран пуҫласа 6 градус сивӗ, кӑнтӑрла 4 градус сивӗрен пуҫласа 1 градус ӑшӑ тӑрӗ. Ҫул ҫинче пӑрлак пулнӑран асӑрхануллӑрах пулмалла. Сӑмах май, ҫак вӑхӑтри чи сивӗ ҫанталӑк пирӗн республикӑра 1966 ҫулта хуҫаланнӑ. Ун чухне сывлӑш температури 20 градус сивӗпе танлашнӑ. Кашни пӗчӗк хӗрача принцатель пулма ӗмӗтленет Золушка пекех. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Шарль Перро ҫырнӑ юмах тӑрӑх спектакль лартаҫҫӗ. Кун пирки пресс-конференцире пӗлтерчӗҫ. Сергей Прокофьевӑн балечӗсем яланах ӑшӑлӑхпа тата чунлӑхпа уйрӑлса тӑраҫҫӗ, пӗлтерет спектакль режиссерӗ Данил Салимбаев. Енчен те ташӑ пурнӑҫри йывӑрлӑхсем пирки мантарсан, юмаха ӗненме пуҫлатӑн пулсан сцена ҫинче Золушка пырать. тет вӑл. Ҫак спектакль вара солистсенчен те, кардебалет артисчӗсенчен те уйрӑмах тӑрӑшуллӑ та профессионаллӑ пулма ыйтать. Специалистсем куракан валли шӑпах асамлӑ постановка хатӗрлеҫҫӗ. Валентин Федоров тумтирсене. Вӗсене малтанах Америка артисчӗсем валли хатӗрленӗ. Анчах пирӗн публика уҫӑ тума хӑнӑхман. Ҫавна май кӑшт улӑштарнӑ. Тӗп сӑнарсене Анна Серегина тата Алексей Рюмин калӑплаҫҫӗ. Палӑртса хӑварар, театрта ҫак юмаха пӗрре мар лартнӑ. Ҫӗнӗ постановка 2003-мӗш ҫулхинчен хореографи чӗлхипе те, шухӑш уйрӑмлӑхӗпе те пачах расна. Ку спектакле нимӗҫ продюсерӗ лартма ыйтнӑ. Раштав уйӑхӗнче труппа унпа Европа тӑрӑх гастроле тухӗ. Пирӗн куракансем те ӑна пахалама пултараҫҫӗ. Куракан ӳсӗмӗ пӗлтерӗшлӗ мар. Кашнин валли кӑсӑкли пур кунта. Ачасем юмах алӑкне уҫӗҫ, ҫамрӑксем романтика тӗнчине путӗҫ. Аслӑраххисем вара вӑхӑта парӑнман юратӑвӑн вӑйлӑ туйӑмне тепӗр хут аса илӗҫ. Ку эрнере виҫӗ канмалли кун пулӗ. Ыран Раҫҫей халӑх пӗрлӗхӗн кунне уявлать. Ҫавна май республикӑн тӗп хулинче уяв мероприятисем пулӗҫ. 11 сехетре Хӗрлӗ лапамра митингран пуҫланӗ вӑл. Пултарулӑх коллективӗсем, наципе культура автономийӗсем концерт кӑтартӗҫ. 12 сехетре вара оперӑпа балет театрне ҫитсе курма чӗнеҫҫӗ. Кунта та тӗрлӗ халӑх юрри-ташшин концерчӗ пулӗ. Вун сехет ҫурра йӑлана кӗнӗ йӗркепе Турӑ Амӑшӗн Хусанти турӑшне халалласа хӗреслӗ ҫул иртӗ. Вӑл Введени чиркӗвӗнчен пуҫланӗ, Турра ӗненекенсем республика тӳремӗнчи Христос чӗрӗлнине халалланӑ чиркӳ таран утса тухӗҫ. Ҫак вӑхӑтра 3 сехетре кунта транспорта кӗме чарӗҫ. Унсӑр пуҫне ирхи 7 сехетрен кӑнтӑрла иртни тӑваттӑччен Хӗрлӗ тӳремре тата ун ҫывӑхӗнче машинӑсене хӑварма юрамӗ. Промнефть пӗрлешӳ пурне те халӑх пӗрлӗхӗн кунӗ ячӗпе саламлать. Автомашина хуҫисене вара черетлӗ ҫӗнӗлӗхпе савӑнтарать. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче вӗсем валли автопорт, автозаправка хӑйӗн алӑкӗсене уҫрӗ. Кун пирки малалла эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр. Хӑтлӑ та меллӗ. Шупашкарта пурӑнакансемпе унӑн хӑнисем Промнефть пӗрлешӳн автозаправка станцийӗсене тахҫанах кӑмӑллама ӗлкӗрнӗ. Черетлӗ станци те хӑй пахалӑхӗпе савӑнтарать. Унӑн клиенчӗсем вӑхӑта та, укҫана та перекетлеҫҫӗ. Ҫине-ҫинех тӗрлӗ акцисем иртеҫҫӗ кунта. Тӗслӗхрен, ҫакӑн пек карттӑ уҫсан бонуссем пухма пулать. Унпа 3% йӳнӗрех пулать. Автопорта килекенсене меллӗ пултӑр тесе пӗтӗмпех шута илнӗ. Калӑпӑр, автомашина ураписене хӑпартнӑ вӑхӑтра пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ Wi-Fi-па усӑ курма пулать. Ҫавӑн пекех кӗнеке вулама та, телефона зарядкӑна лартма та. Хырӑм выҫсан вара вӗри апат ҫитереҫҫӗ. Пӗчӗккисем ҫинчен те манман, вӗсене автопортра кичем пулмӗ. Автозаправка станцийӗн тӗшши вара, паллах, пахалӑхлӑ бензин. Раҫҫейри топливӑпа тивӗҫтерекен пилӗк завод хӑй таварне тӑратнӑ кунта. Дизель топливипе 92-мӗшпе 95-мӗш бензинсӑр пуҫне автопортра 92 плюс тата 95 плюс пахалӑхлисене сӗнеҫҫӗ. Вӗсене нимӗҫсен технологине шута хурса кӑларнӑ. Топливо пахалӑхне вара уйӑхне вунӑ хутчен тӗрӗслеҫҫӗ. Ахальтен мар кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗнче автопорт Раҫҫейри чи лайӑх заправка станцийӗ ята ҫӗнсе илнӗ.